الآن سنرجع من كييف إلى قريتي بسيارة. كولا يعد السيارة، والآن نفرغ الشقة في كييف لأننا نترك هذه الشقة. صاحبتها رفعت سعر الإيجار ولا يناسبنا. الآن يضخ كولا عجلة. الأغراض عندنا كثيرة جدا. можно не заводить, но тогда аккумулятор сядет, разрядишь очень быстро. دخلنا المحل لأننا نريد أن نشتري بطيخ لوالدي. هنا بطيخ كولا أوسي. كولا اخترنا تقريبا 6 كيلوغرامات. كذلك اشترينا الحليب. الحمد لله وصلنا بسلامة. أمي مرحبا كالعادة تستقبلون أمي بطعام لذيذ. عندنا كابوسنياك بالفطر والجبن، ليس جبن، سمك. واو لذيذ. هنا أجيكا سلطة، هنا مثل مقرمشات. تعبنا جدا. شهية طيبة. صباح الخير أمي. ما شاء الله، ما هذا؟ كالعادة. واو أمي تحضر فطائر. جميل جميل جميل. الرائحة رائعة، نأكلها بالعسل والمربى والحليب المكثف ونوتيلا مثلا. رائعة رائعة. هذا للحيوانات، ستكون هذه الفطيرة. نجا نجا. واو على الشكر أمي. جميل. اها انا بايعني شيء.
شكرا. لذيذ. الان اطلقت امي البطيخه. واو، ان شاء الله ستكون لذيذه. شراء فطيرة لذيذة. فطيرة أولى بالدجاج. أوه، المكونات كثيرة، دجاج وفوتر وجبن. رائعة. وهذه الفطيرة بالفوتر لي. وسنشتري هوت دوغ لأبي وأمي. ممتاز. مام سبيت كولي. شهية طيبة للجميع. دخلنا إلى ماكدونالدز لنأكل مثلجات. شهية طيبة. مكفلوري كراميلا. وكارز. أكلنا المثلجات والآن سنتجول قليلا هنا. نذهب إلى المزرعة. الشمس صادعة. كوزا يلعب مع كوزا. شو تقول يا مام روبش يا مو؟ كما تعرفون اشترينا عربة الطفلة. والآن سنغسلها. هو هكذا. اها. جميل. اها.
Так. Далі люльку давай. Ну, так. Ти розумієш, що ось так не покинь, зараз воно він бачить, що робить. Це бігти другу. Не туди, Коля, ну. Велика. Чекай, а це не знімається. Гарна коляска, гарна. Красива коляска така. Це люлька така. Ну, то якщо оце знімається, то може... Ось сумка. Ага, така. Сумку, може, не треба стирати, чи вона... Обов'язково так, треба. Все, треба стирати. О! Ого. І це високо дуже. Це ж високо. Ну, от так от. І ще високо. Поклич Кузьму. Кузьма. Кузя. Смотри, пап. Ой, Кузя. Ай-яй-яй-яй-яй. З іграшкою туди пішов. Коля. Кузя. Так він зіг. Так, Кузя. А може його чуєш, Коля? Маша Аллах. Маша Аллах. Новенька. Класненька. Обов'язково все протирати, все прати. Ну, вон. Сейчас возьмем. What the fuck, Джаміль. О, валлахи. Анна Гейма. Анна Сахаба. Ту лімоні річлі гаказа тамаща. Так що ж одно? Ну то вирвати. Вже вони було не падають, вже це і так вони. Чапала. Тут там не рядом ще колю. Ну ладно. Ось дивіться, зараз ми вас знали, думаємо, може. Вау. Вау! Вагуна Айлен! Альвард Джеміль! Ана Альвард, літанавулі л'аща! Сенакулю бататис біль футер! Ава? О, умі тухадиру! Салатат кесіра літа аліб! Казалика тухаддиру салата. Мумтаз. Шахія тайба. О, ану вам покажи. Казалика сахана. О, хента савда валяхим. Казалика хаддарат умі. Асидат аль-яктина. Де каша? Просто покажи вам. Ні-ні-ні, ось каша. Вау! На кулю габіль халіб! Вау! Ага! Вау! Ярхаму кіллам, будь здоров! Машалла! Хаддарат умі шураба! Не вгадно моєму. Ні, так поколоти. Ні, так я вже. Ну, покажи, які овочі. А, овочі. Ну, тут горло, тому що ти це половинку. Весілля. Угу. Раїга.